bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo devasaṃvegaparittijjhānapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lokapahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyatthaṃ, vatthuttayaṃ vandayatāpi saṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sampūṇakāmi sugatapavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya dharamāno Dasehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi. Dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appevanamimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasmā anagāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavanti brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃsamuppādapaṭivekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāmase. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāmase. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, ni anīkaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatāyaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ ṭhāyatena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ ṭhāyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā sāsarakkhattena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu āraññakato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ rasaṃ vā assāsanto rasaṃ assāsamīti pajānāti, rasaṃ vā passāsanto rasaṃ passāsamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assāsissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passāsissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passāsissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passāsissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passāsissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assāsissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passāsissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assāsissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passāsissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assāsissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passāsissāmīti sikkhati, aniccānupassī assāsissāmīti sikkhati, aniccānupassī passāsissāmīti sikkhati, nirāgānupassī assāsissāmīti sikkhati, nirāgānupassī passāsissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assāsissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passāsissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī assāsissāmīti sikkhati, paṭinissagānupassī passāsissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇassati, iddhimā caturārakkha bhikkhū bhāveyya sīlavā. Anantavihāraguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāveyya buddhimā bhikkhū buddhānussatimatthito. Savāsane kelesesu eko sabbe nikkhanteyya āhu. Sussūṭasantāno pūjānañca sattārāho sabbakālagate dhamme sabbe samāsayaṃ muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṃ gato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhīhi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vetassāpi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi nānāraddhamedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabbaatthānussāsako bhagayā isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo nidhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbasantosu attattānaṃ parattānassa dīghā guṇachetikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadā Saddhammesu tayāyaññe ca uttariṭṭhe samanupassitavasarūpakāyo acintayyo asakāyāyaññe dhammakāye kathāvakā te buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phāsitvā kamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhavāya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hontu majjhattā ca averino imamhi dhammakkhettaṃ sattā hontu sukhī sattā tato parañca dasesu cakkavāḷesu cantaro samantā cakkavāḷesu santānantesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyā pi ca devā narā apāyatā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhānītaṃ saviññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ ajjuppato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānakhandhehi āsayo kalakanto tathā paṭikūlāni ca ime guṇappaṇidhā visorasā paṭidhamma bhikkhunappaccekojjaṃ kāyaṃ niṭṭhitaṃ atthalohi asuci tassa kāye me guṇappeṭṭhitaṃ kimhi kimhi vā kāyo yaṃ asuciṃ visamuttito anto asucisampanno puṇṇavacaṃ kuti viya asucisantaṭe niccaṃ yathā mettakaṭṭhālikā nānāgiriva kulāvāso pakhacantanikā viya gandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samudayo attheti sotthiti tejo pāpinaṃ guṇamupamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyāya sāyutantateya kāyaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yattha sattā matā idagāthā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama essati opadhiyā sahevetaṃ maraṇaṃ agataṃ sattā maraṇakāya okāsaṃ vatato viya essati issakaṃ anivattataṃ sattakaṃ kamanussakaṃ jīvitaṃ nodayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjula pupula ussāvāsarajjiparikkāyaṃ kaṭattho varibhuttassa sabbatthapi avariyo suññasantānapuññīti vuḍḍhī vuḍḍhe jinadvayaṃ gateti maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake katapañcayānañca vedaññā bāhirajjhattupaddavā māraṃ moraṇisāmi maramāno anukaranti maraṇānussatibhāvanā averā cāturā rakkha avaccayaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni aṭṭha atītaviriyo cāti jarābyādhi apāyaṃ dukkhaṃ metāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭha paṭo ca sayampi ceva imaṃ vidheyyo asevate sattamattā hitābhilābhi pabboti sotthi vipulā atthaparipanto seṭṭhaṃ dukkhaṃ munivaravacanaṃ sukhena tiramāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jīvañño sakkāro dukkanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Jayāsanāgatā. Jitavā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ varasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayapañjarapannarasatthā tā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā, isijātā mahāisijātā, munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhivijjādharānañjātā, sabbalokācariyānaṃ jātā, sabbalokādhipatiyānañjātā, etena saccavajjena mayhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, seyyathīdaṃ hotu hotu svāhāya. Uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā, tasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Dinnānaṃ dinnitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakka Ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ catuddaṃtiṭṭhikaṃ rasaṃ gambhīraṃ bhāvanañceva sabbabhayāpi vinassantu. Ekadā vīte catupañcasatadinnaṃ sattā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitānānubhāvena hontu devo sukhī sadā. Jīvitānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ sukhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññakkante. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇi pāramīnaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Devānikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasutte ca ātomaṅgalasuttake, samācite rāhulāvake dhammacakke parabhave, devatā samitiṃ gatā appamāyā anāpatā. Dhammābhisamayo cittaṃ gaṇanāto asaṅkhayoti. Bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemo puññe satupadakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakaraṃ. Akamāhi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ katapaṭikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanūpanubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manujehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhummimajjharājā mahāsare uṇhe suriyasantāpe jale udakaṃ kiyathā tato bhāgā ca kiccā ca gaṅgā suralasenakā bhaggā yanti divā rattiṃ majjhe upanisīdiya evaṃ citte sahaṃ kattā saha ñātibhi pīḷito kena nu kho upāyena ñātidukkhā pamuñceyyaṃ. Cittaṃ yuttānaṃ maggāhatakkhasataṃ asasaṃ vāsayaṃ saddhi katvā pamuccesin. Ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā santaṃ dhammaṃ paramatthaṃ vicinteyya. Nāgāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke dvādasataṃ yato carāmi ajānaṃ yato paṭosmi viññunā nābhijānāmi sañcicca ekapaṇaṃ nisindiṭṭhaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu. Abhiṭhānāya pajjunnaniddhiṃ kākassa nāsāya kākaṃ sokāya rajjehi majjhe sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivassati. Dhāraṃ hīnañca pūrento janena abhivassatha evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ vajjapesiṃ mahāmeghaṃ saccatejasito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino caraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Devā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Yā paramā lābhā santuṭṭhī paramaṃ dhanaṃ vissāsa paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pasārāsatthitā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Rogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbutho. Tassa bhagavato arahato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāraṃ vatthanuggāvaraññabhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā dassahiṃ yeva candimā iva.